pertemuan Prabowo dengan Joe Biden. Peue ikheun? Kan hana ibaca secara gamblang meunan, ipaih ata teutuléh nyang bak keureutah ubit ibaca lé Joe Biden, hana. Peue ikheun jih? Ha, Indonesia nyan kubantu dan geutanyoe tapeugah relationship antara bilateral antara Indonesia dengan Amerika, antara Indonesia dengan Amerika 75 thon. Arti jih, seulama nyoe berarti awak kah ka meumaléng até. Nyan kan ditimplak lé si Joe Biden, Presiden Amerika nyang lagée gantoe nyoe, nyang terpilih Donald Trump. Nah, teupeu. Peue isot si Prabowo? Memang awak kamoe berterima kasih that di awal kemerdekaan ka leupah bantu. Kan gara-gara awak kah jeuet nanggroe Indonesia. Kan nyang lôn peugah kan ka terbukti uroe nyoe. Lôn peugah Indonesia nyoe hana ipeugét lé Soekarno, hana ipeugét lé Jawa, hana ipeugét lé awak Indonesia nyoe. Nyang peugét Indonesia nyoe adalah Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa. Ka terbukti kan? Ci buka. Nyoe ka kutimplak ureuëng droeneuh karena hana debat ngon lôn. Cuma neutanyong saja. Neuci debat nyang lôn peugah. Kon sombong. Uroe nyoe beuneuteupeue Amerika nyang hana diniet na lé Indonesia nyoe. Karena Indonesia ka diplueng keudeh bak BRICS. Kamoe mihak keu Cina. Dan tateupeue peue nyang ipeugét lé Prabowo, lé Jokowi seulama 10 thon nyoe kan? Oligarki nyan Cina mandum, sikureueng naga Cina. Mandum kota-kota di seluruh Indonesia Cina. Peue ureuëng droeneuh hana teupeue, hana payah lôn peugah seubeutôi jih kan. Jadi persoalan Timur Tengah nyan hana peureulée tabahas, nyan permainan Amerika ngon awak Cina dan Eropa, apa kheun ngon Timur Tengah, dan dengan awak Rusia. Uroe nyoe nyang tameukalon, ya Allah Tuhanku, beubagah aju beureutoh Perang Dunia Ketiga ketika terjadi blokade nyan, yaitu peue? Nyoe ka lôn peugah bahasa kasa kan. Eunteuk meunyoe ka hana lampu lé, minyeuk hana lé, listrik hana jalan, sapeue tan, batu bara han jeuet ijak keunoe, han jeuet dimé dari batu bara kan. Batu bara salah saboh faktor untuk pembangkit listrik kan. Bahan bakar jih lah batu bara atau minyeuk. Dua boh kan. PLTU beuet nyan, lagée di Aceh di beukheun di Bah Barot nyan. Lôn teupeue ata awak Aceh bék taseubut nan. Jadi beuneuteupeue eunteuk, mamandum blokade Selat Malaka, Laut Cina Selatan, Lautan India, nyan mamandum eunteuk kan diblok ketika terjadi perang eunteuk. Pun perang di Rusia yang sedang berkecamuk uroe nyoe antara Ukraina dengan nyan, oleh yang perang North Korea dengan South Korea. Korea Selatan ngon Korea Utara. Oleh nyan Taipei, beukheun Taiwan. Oleh nyan ka Timur Tengah. Ka oleh nyan Laut Cina Selatan. Nyang uroe nyoe ka di Amerika ka dibantu Filipin. Karena ka diklaim. Indonesia seungab kan? Hana ipeuteupat lé nyang peukara nyan. Ka takluk jih keu Cina. Ka dikuasai lé Cina Laut Cina Selatan nyan. Jadi neukalon uroe nyoe nilai dolar, nilai nyoe pakiban, produktivitas. Angka produktif, ureuëng nyang keureuja, hana keureuja, payah kirém nyoe peue nyang diandalkan, utang cukup ramé. Peugawée, talakée doa bri peugah ju pemekaran, tapi bék i Aceh. Nyak ibayeue gaji ureuëng mat-mat boh kréh saja. Hana keureuja pi ka ibayeue gaji kan, le peugawée ngon nyan. Singkat cerita uroe nyoe, lheueh kolaps state, terjadi ancaman Perang Dunia Ketiga, peue persiapan bangsa Aceh. Nyoe nyang peureulée tapike PPKA. Panitia Persiapan Kemerdekaan Aceh. Soe, beurangkasoe jeuet duek, nyang penting beuna dong ureuëng dari keue. Tapi nyang jenius, nyang visioner, memiliki jiwa revolusioner. Beugagah keudeh, bék sungkuek watée jak, bék duek pih meulipat gaki lagée bencong. Beugagah ureuëng Aceh, pane na pura-pura, meunyoe kheun kafé teutap kafé. Peue bék gara-gara jih meuucap adak peugah Islam, mangat that. Ibeudôh Belanda seunok seukuroe nyoe ijak beuet 8 thon keudeh. Ijak u Aceh ka tapeugah jih ulama, gantoe nan Abdul Ghaffar kan? Abdul Ghafur. Bék lagée nyan cara teumike. Trom bak igoe ju nyan hana jeulaih. Pakon jeuet? Ijih poh dan jeuet, ireupah nanggroe jeuet. Ipap ureuëng, ioe ureuëng jeuet. Jadi, beuteuga cara peugah haba, dan geutanyoe kön tapeugah hak gob, hak droe teuh. Jadi, poin nyang teujadi uroe nyoe, nyang teujadi ancaman-ancaman dan bukti-bukti nyoe ka timoh Perang Dunia, ancaman Perang Dunia Ketiga nyan salah saboh di Arab nyang cukup treb perangan antara Palestin dengan Israel, ilikot Amerika ngon nanggroe Arab. Tujoh boh nanggroe Arab nyan kan dibantu dan ilikot jih na Iran, na Turki seubeutôi jih nyang bantu Palestin. Tetapi karena Turki itamong dalam Eropa Uni, hana tatoh sikap Turki uroe nyoe. Turki nyan serba salah uroe nyoe. Karena itamong dalam NATO jih kan. Karena Turki dianggap nyan, sedangkan Israel tamong Eropa cit jih. Cukup aneh nanggroe Arab itamong Eropa. Pakon cuma Israel anggota Eropa. Nyoe nan teupeue lé ureuëng droeneuh. Nyoe luar biasa nyoe uroe nyoe. Hana soe kontrol. Peu kheueh nilai tukar dolar Amerika, nyan ka ipeuteubiet keuteuntuan baru lé lé si Donald Trump. Nyan teupeue? Soe mantong anggota BRICS berdagang keudéh u Amerika kenakan pajak 100%. Kiban cara jak meudroe? Indonesia ka hana jeuet lé kirém barang import keudéh kan? Peu kheueh kirém Indomie, nyang paleng le Indomie kan? Nyang laén-laén lah, termasuk miseu lagée CPO dah nyan urusan dagang lah. Pokok jih dikenakan pajak 100% lé si Donald Trump. Kan ancaman kan? Jadi, ka keuh inoe ho, berarti Indonesia meumaleng keu Cina kan? Atau keu Cina lah keu BRICS. Jadi, peue teuma tindakan. Sedangkan Amerika kekuatan jih hanjeuet taanggap remeh, jih negara yang menguasai dunia ka 450 thon ka uroe nyoe, bak jaroe Yahudi. Jadi, nyang peusan lôn keu droeneuh, hana peureulée tanyoe tapeurdebat persoalan Timur Tengah, persoalan Amerika, uroe nyoe persoalan jih di Aceh nyan nyang mengaku ureuëng Aceh geutem bela kepentingan Aceh. Nyan uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh. Deuh takalon uroe nyoe bak grup-grup kan. Iji bijéh Aceh peugah droe, tetapi dibela kon Aceh. Nyoe nyang jeuet keu big question geutanyoe. Big question. Nyang jeuet tanda tanya nyang paleng rayeuk bagi geutanyoe. Bijéh Aceh, lahé Aceh, pajoh Aceh, tinggai Aceh, tapi hana ibela Aceh. Ibela keuneuk jih, keuneuk indatu jih nyang ka habéh umu ka meuribée-ribée thon. Baroesa ka habéh teutiek ureuëng meuribée-ribée thon. Apa meuribée-ribée droe nyang ipoh lé sipa-i. Nyang ibela nyang poh bansa Aceh. Pat tapeugah nyan jih manusia biasa. Ingkar kepada Allah, murka kepada Allah, tapeugah nyan ureuëng lom bék neukheun-kheun. Soe ureuëng tham. Peue pasai, peue dasar jih tham? Peue kapabilitas jih? Peue teuma integritas jih? Soe jih jak tham-tham geutanyoe? Perjuangan Aceh jangankan ureuëng, malaikat hanjeuet geutham, karena nyan perintah Allah. Nyang tapeudong, kon tapeudong, nyang tapeujak hana peudong, Aceh nyang ka teudong. Nyang tapeuwoe keulayi huköm Allah dan tapeujak keulayi huköm Allah. Kon jak peudong Aceh merdeka, beuh ka, Aceh ka merdeka, cuma diganggu lé sipa-i. Detik nyoe iteubiet sipa-i, detik nyoe geutanyoe bék dipeugah dengan alasan KTP seupôt, paspor, hai, per detik jeuet lôn peugah. Nyoe ureuëng droe hana mampu, peue nyang ngon lubo jeuet tapeugah nyan. Kan memang dokumen negara kan, paspor, KTP, péng. Per detik jeuet tapeugah, peue alasan nama bangai tu kan. Na peugah lah hai KTP peue rumoh sikula hai, hana peureulée rumoh sikula jih. Uroe nyoe iteubiet kantô mandum. Oh, takheun guru ka silap geuh, darah utak keulayi. Lhée uroe tapeugah haba ka seungab geuh. Barokon gaji geupajoh gaji 3 juta, tajoh 1000 US. Kan 16 juta kan? 1000 US atau 1200. Nyan upah minimum internasional tu. Tanyoe tu meunyoe ka teudong Aceh, upah minimum internasional tabayeue. Kan pat? 1500 atau 2500 US tiep buleuen. Padum ka 2500? 35 juta gaji ureuëng kan? Geutanyoe keu lé standar nanggroe lamiet, nanggroe merdeka. Tak mau. Lôn kira persoalan nyang droeneuh tanyong Teungku Bayu cukup jelas uroe nyoe. Ureuëng Aceh nyang penting bangun jiwa dan semangat kemerdekaan droe keudroe ilée. Bék watée meureumpok aneuk manyak ciret ka tajak peuseulamat jih. Sipak uyueb meunyoe bak host jak peukaru. Pakon jeuet. Maka host beujenius cara neukalon. Meunyoe neueu peunyakét sipak uyueb. Droeneuh neubaca, ho arah peulon di peunyata-peunyata droe nyoe hana manyak ciret dunia. Itu hana takheun sidroe ureuëng, meugeurang kasoe jeuet. Sabab nyoe kon tapeugah keu sidroe ureuëng, ilôn hana lôn peugah keu ureuëng tu. Ilôn hana urusan ngon person, ngon pribadi ureuëng. Ilôn urusan ngon sistem Indonesia. Meukeu Soeharto pih hana peureulée takheun lé jih ka maté. Meukeu Soekarno pih hana peureulée. Cuma sistem jih nyang iteubiet. Pancasila nyan gét, tapi bék i Aceh, i gampông droe. Itu hana tapeugah ata gob brok. Bék kamé u Aceh, keu ata awak kamoe nyan. Awak kamoe mudeb ngon Quran, ngon dasar hukum Islam, jeulaih mandum. Bék kamé awak kamoe ka teubiet ju keudeh. Oh, meunyoe na teuntra sipa-i hana iteubiet lé, ka pajoh gaji nan singoh. Tapi kah, tapeusumpah lé, tetapi na aturan nanggroe nyang peuteuntée treuk. Jadi, persoalan dunia uroe nyoe, neulakée doa dan uroe ngon malam, ureuëng Aceh nyoe, bék sampai peulintat-peulintut. Bék hana istiqamah. Maka lôn semboyan lôn sabe, tetap semangat dan istiqamah. Arti jih geutanyoe bék goyang teuh. Nyoe talakée doa ngon uroe ngon malam, beukeujadian nyoe perang dunia ketiga. Bék na uroe nyoe ka taseumah teungku-teungku Pancasila, tacom jaroe, óh lheueh nyan ureuëng Aceh deuk droe geuh kan hana urusan. Penting droe kaya. Pakon jipeugah keu nyan? Keureuja tan sapeue tan, urut-urut jangkot ka miliar-miliar péng. Ureuëng Aceh meunyoe hana geujak u blang geujak ceumatok, geujak u glé geujak ceumatok, geujak u laôt geujak keumawe, hana geupajoh sapeue. Ibeudôh Jawa jih iduek i Aceh. 2 thon ijatah udeb lom. Hana payah ipeutai-peutai boh, peutamong boh lam boh, teubiet aneuk jih. Ureuëng Aceh hana. Payah geutinggai inong plueng Malaya. Tinggai inong plueng Medan, plueng di Pulo Jawa, plueng bansaboh nyan nyang mita raseuki. I Jawa dikirém laju keudeh. Nam ho nyoe. Jadi poin jih hana peureulée tajak bahai nyang karena permainan Amerika. Sengaja orang kekuatan-kekuatan yang berdasarkan bersendi-sendi di dalam komponen-komponen di Timur Est nyan, Timur Tengah nyan. Inyan bagian daripada permainan Amerika ngon kelompok BRICS nyan, nyang tembak lôn. Ilikot na Rusia, na China, nyang sebagai. Uroe nyoe Amerika ka icok soe jih, soe nyang di jih. Nyan kan permainan mandum. Karena kepakan ketergantungan bangsa Arab dengan Amerika cukup rayeuk mantong. Termasuk generator, mesin besar, pengoboran minyeuk, tenaga ahli, skill jih. Nyan kan bahaya, nyan kan teknis. Karena Amerika hanya dikuasai dunia ketika jih hana menguasai the science and technology. Termasuk generator, bahan mesin, macam-macam. Termasuk pesawat. Uroe nyoe toh nyang peugah pesawat. Cuma Amerika ngon Jerman kan? Kan beutôi kan? Airbus nyan ata Jerman. Boeing 77 kan, Boeing macam Boeing nyang produksi Boeing kan ata Amerika. Airbus ata Jerman. Mandum donya ipeubloe persis lagée di Indonesia. Moto Jepang 95%, moto Eropa nyang 5%. Beutôi kan? Jepang pane ya bantu geutanyoe man Jepang, iji teungoh ikut keuntungan di seluruh Indonesia. Ilôn kon sombong lôn peugah baroe, na lôn peugah ngon hubungan ngon awak Jepang. Peurai peugah. Jeuet ka peugah, tapi bék deuh ikut. Nyoe ka hana kutu hana peureulée lôn peugah kan. Lôn kira teukon neupahami, tetapi tanyoe tetap harus berjuang di tanoh ie droe teuh, tapeuteupat nanggroe droe teuh, hana urusan dengan ureuëng hana seunang ngon geutanyoe. Persis lagée geutanyoe tamong lam rumoh. Meurumpok tikoh gila bak takue, meurumpok pencuri peuteubiet lam rumoh. Meunan lé, tetap semangat dari seugama. Jroh that gurée. Lanjut, Teungku Lam Lungkik. Buka mik, paparkan pertanyaan atau putra yang perlu dipaparkan. Ya, watée na roh yang mulia. Nah, lanjut Teungku Grand. Lanjut. Mangat that lôn simak nyoe gurée, neulanjut ju. Mangat that. Nyoe ujeuen di sinoe. Inang kiban ujeuen. Prof Bari, buka mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Nyang lôn peumulia keu ureuëng droe mandum. Dalam bayan-bayan Teungku Agam, memang na padum boh komponen nyang lôn catat mengenai geopolitik dan teknisien dan padum-padum boh faktor. Jadi, memang tateupeue, sebagian tateupeue, sebagian hana, dikarenakan nyoe geukheun bersifat private ataupun bersifat rahasia, karena geopolitik jih bersifat hana diumumkan secara publik. Jadi, seubeutôi jih memang ka leungkap penyampaian daripada Teungku Agam. Tetapi dalam penyampaian gobnyan geutanyoe harus tapahami dan harus tateliti geutanyoe beuna persiapan. Nyan nyang lôn simak bunoe kan dari penyampaian Teungku Agam. Jadi, regenerasi nyoe harus na persiapan geutanyoe. Persiapan jih dalam 5 thon ukeue, 10 thon ukeue, harus na persiapan. Jadi, nyang peunteng that inoe, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe. Di bidang sosial, di bidang hukum, nyoe beumuphom geutanyoe. Dan di saat geutanyoe penyampaian, geutanyoe hana digugat, hana, ibarat hana ya deuh. Lagée penyampaian Teungku Akion meunoe berbicara tentang hanjeuet tapeugah haba sapeue bak media dikarena na kontra intelijen untuk awasi geutanyoe. Peue urusan? Kumat baki bak aspal kupéh ngon lôn. Ka. Peue ya keu soe ya nyoe? Jadi bék na peue ya nyoe bansa. Beurakan jeuet. Geutanyoe tateupeue mandum, ka hana teupeue Teungku Akion. Jadi, coba neupeuluahkan cara penyampaian droeneuh. Hana meurusan sapeue ngon awaknyan. Walaupun awaknyan yak meunyamar droe sibagai ureuëng biasa. Yak peugét rum, yak awasi. Jadi, aneuëk bansa hanjeuet peugah sapeue lé nyoe. Yo, itakot idrop, ijak u rumoh. Kupéh, beuphak dua ipe meu mata ai. Hana puih até meumpang lôn. Teungku Akion, tho. Neupeugah ureuëng jih, nyan neuturi. Meunan mantong bacut bak lôn Teungku Agam. Teurimong gaséh. Silakan. Luar biasa, Prof. Memang daya pikir yang brilian di masa depan Aceh. Nyang keuh lagèe nyoe peureulèe generasi. Kiban Teungku Jal, neubuka mic. Lanjut lé rundong na ju lé, lôn bah, lôn deungoe mantong lé siat kan. Karena ka le that lôn beuhaba pih bunoe. Teungku Kapten. Lanjut Teungku Akio. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma berkebetulan Teungku Agam menyampaikan ju pertanyaan-pertanyaan yang kritis di saat na gurèe di dalam. Oke, oke. Oke, good, luar biasa. Cuma beliau baru kusampaikan sanyoe sangat luar biasa. Nyoe Teungku Agam Ataullah lôn laptop kuh ikeue. Nyoe kan teungoh lôn pelajari ekonomi Indonesia. Kan ka? Sangat luar biasa anco. Peue beutôi lagèe teupeugah nyoe secara Google dan secara WhatsApp jih lôn cek mandum satu persatu. Ya kan? Nyoe Indonesia utang sangat luar biasa nyoe. Peue beutôi nyoe nyang teutuléh nyoe, nyoe sampai tujoh boh keuturonan han ék tabayeue nyoe utang. Meukeulileng pinggang keuneuk, peunoh keu ieng. Nyoe utang dari Soekarno mantong sangat luar biasa, sampai Soeharto, sampai padum boh presiden, ka lapan boh presiden nyoe kan. Nyoe sementara Indonesia nyoe kan nanggroe kaya. Nyang jiteupeue lé gob. Dan peue keuh dipeugah kaya nyoe sebagai propaganda, ngat seakan-akan bangga, tapi pada fakta jih kok kaya peunoh utang. Kiban cara nyoe? Nyoe sementara aset-aset jih mantong cukôp jai ka dipeubloe nyoe. Nyoe meunyoe teujadi perang dunia keulhèe nyoe, nyoe peue nyang akan teujadi dirasakan lé Indonesia? Nyoe ci neupaparkan siat lé droeneuh Teungku Agam, nyoe pertanyaan ulôn keupada droeneuh teuntang ekonomi Indonesia nyoe nyang sangat peunoh utang, peunoh ôk, anco. Nyoe sangat hati-hati that nyoe. Jeuet neupaparkan lé droeneuh Teungku Agam. Beukiban teujadi Indonesia apabila perang dunia keulhèe nyoe? Singoh nan sagai penyampaian lôn Teungku Agam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka payah lôn tanyong cit bacut, ah. Jeuet Teungku host kan? Jeuet, lanjut Teungku Jal. Dari paparan Teungku Fadlun bunoe, gurèe geutanyoe, meunyoe lôn secara pribadi ka jroh that, ka jelas paparan kan. Cuma dari paparan geutanyoe nyang timbul pertanyaan dari lôn tentang kesiapan geutanyoe kan dalam mengantisipasi perang dunia ketiga bunoe kan. Na geusebut bacut tentang panitia persiapan kemerdekaan Aceh bunoe. Karena apa kan, berdasarkan pengalaman sejarah kan, watèe Belanda nyan itamong keunoe u Nusantara jameun, memang terbukti sejarah memang na geupeugöt PPKI watèe nyan, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia, nyang ketua jih Soekarno, wakil jih Muhammad Hatta. Mungkin mekanisme kiban geupeugöt lé Soekarno ngon Muhammad Hatta dan ureueng laén nyan lôn hana muphom. Nyang lôn ingin tahu, kiban cara gurèe lôn tapeugöt panitia persiapan kemerdekaan Aceh dengan cara nyang kiban nyan. Maksudnya mantong lôn tanyong dari lôn. Ka jeuet Teungku host. Pernah nyang tanyong laén? Oke. Hana, di dua droe. Jadi, jroh that mandua boh pertanyaan nyan kan seubeutôi jih nyoe sungguh sangat cerdas ureueng droeneuh. Karena dengan ta-sharing lagèe nyoe, na su-eu jaweueb, nyoe kan bagian daripada pembendaraan ileumèe-ileumèe geutanyoe kan, dari nyang barokon hana tadeungoe mungkin jeuet ta-sharing geutanyoe. Nyoe sinoe pih lôn kon guru bèk salah treuk. Setiap pembahasan peulom menyangkut dengan utang nanggroe penjajah. Nyan multi efek jih kan cukup rayeuk. Efek yang dibebani kepada bangsa yang terjajah luar biasa, kan cuma Aceh. Seluruh tanoh jajahan Indonesia. Jadi, jeuet lôn sebut secara fakta lé dan data. Pakiban keureuja tujoh droe presiden, walaupun uroe nyoe ka lapan droe presiden, Prabowo kan. Jadi, presiden nyang phôn, nyoe seubeutôi jih rekam laju pih jeuet. Leubeh gét, sabab dak bèk taulang lé. Jadi, jameun ditinggai lé Soekarno, setelah dipeuteubiet surat Supersemar, 11 Supersemar, berarti kan 11 Maret. Nah, dengar ureueng droen, 1968. Jadi, nyan utang bak Presiden Soekarno 88 triliun. Neudeungoe beugét, 88 triliun. Jih hana angka presentasi, sabab di sinan ketika dari angka utang nyoe ke angka utang selanjut jih baru jeuet tapeugah presentasi dalam bentuk presentasi jih, persen jih. Jadi 88 triliun ditinggai utang di treun Soekarno. Ha, ka dalam situasi kemelut dan konflik yang sangat chaos nyoe kheun bahasa gob. Arti jih hai dikendali sehingga dibentuk Panglima Pengamanan Nasional yang dimat lé Soeharto. Lheueh dimat padum buleuen jih langsung diambil kekuasaan melalui Supersemar nyan jeuet keu presiden. Bak thon 68 cit kan, setelah nyan resmi 68. Sedangkan gejolak PKI kan 65. Kena kemelut lom terjadi akibat peralihan, apa kheun, suksesi jih. Jadi watée Presiden Soeharto, di treun Soeharto dari 68 keu 32 thon, keu 1998, tanggal 21 Mai, 21 Mai 1998, Soeharto resign, mengundurkan diri artinya. Ditinggai utang 551 triliun dari 88 triliun. Berarti presentasi peningkatan utang jih 526 persen. Ya. Ditinggai utang lé Soeharto selama 32 thon berkuasa ateueh nan otoritas dan diktator militer yang dipeugét dwifungsi ABRI, dijadikan dwifungsi, arti jih apa, ABRI nyoe, peukheun TNI nyoe jeuet berkuasa di sipil dan di militer, keu dwifungsi kan. Padahai kan dwifungsi, multifungsi malah. Tetapi pakon dikheun dwifungsi nyoe urusan awaknyan. Ditinggai péng lé Soeharto, ditinggai utang, dibebani negara untuk rakyat Indonesia sekitar 257 juta rasanya. Nyan thon 98, 550 triliun rupiah, weh. Berarti peningkatan utang dari 88 triliun jeuet keu 526 persen. Akhirnya dicok lé B.J. Habibie. B.J. Habibie hana treb berkuasa. Sithon 11 uroe. Ka dipeuék utang lé Habibie, ditinggai utang lé Habibie dari 551 triliun jeuet keu 939 triliun. Pakon 70 persen jih. Kan dari angka 551 keu 939 triliun, nyoe jeuet berarti 70 persen. Pakon B.J. Habibie harus dimutang? Karena terjadi krisis ekonomi 97, 98 sampai Soeharto paih treun dari dolar 11 ribée jeuet keu 16 ribée na, ya. Na teuingat na? Nyan jameun Soeharto kan 16 ribée, hana yum lagée brôh péng. Terjadi inflasi, deflasi, macam-macam. Ha, untuk tacerita pakon Habibie dimutang, karena diatasi, ternyata termasuk kena BLBI yang macam-macam yang tepat. Sampai trok bak Presiden Megawati tadi. Hana tepat siat tanyan. Maka dituduh Megawati sampai 661 triliun nyan gadôh péng. Masalah likuiditas Bank Indonesia. Nyan enteuk tepat. Nyoe tacerita pakon tapadum sampai utang detik nyoe. Jadi dari Habibie ke Presiden Wahid, iék utang lom dari 939 triliun jeuet keu 1271 triliun. 1271 triliun ditinggai lé Wahid. Dengan masa hana treb. Sabab jih diék utang jih meunyoe presentasi jih 35 persen. Meunyoe persen jih. Berarti Habibie leubeh rayeuk kan, 70. Sedangkan Soeharto 526 triliun karena dikuasai 32 thon. Berarti ka utang iék ju kan. Jadi dari Wahid ke si Megawati, berubah utang hanya sebatas 27 triliun sagai. Dari 1271 triliun jeuet 1298. Berarti kan 27 triliun sagai mutang Megawati. Dengan angka persen jih 2 persen sagai. Karena Megawati pih hana treb berkuasa kan. Dan cuma Megawati digunakan péng nyan untuk legaliti péng nyan, suntikan dana segar ke BI terhadap bank-bank yang bangkrut pada saat resesi, peukheun krisis ekonomi 97, 98. Kan lheueh 98 kan terjadi reformasi kan. Oke. Dari 1298 triliun bak Megawati, dimutang lé SBY jeuet keu 2609 triliun. 2609 triliun. Berarti diék 101%. Arti jih dua kali lipat. Leubeh 1%. Kamoe nyan le that persoalan-persoalan infrastruktur nyang makrak, na peue keu lagée hambalang han jeuet diselesaikan, le that urusan-urusan jih. Termasuk watée ék Habib, si Joko, si SBY, walaupun 10 thon, di awai ék jih kan 2000 padum ya, biasalah ureuëng droe. 2004 lah. 2009, 2004, 2004. Karena itu Megawati lheueh saja perang di Aceh. 2004 ke 2014 lagi. Singkat cerita, dari si SBY ke Jokowi, luar biasa meutamah utang. Dari 2609 triliun, ditinggai lé utang lé si Jokowi, 8253 triliun. 8253 triliun. Jadi, angka mutang jih 216%. Salah sidroe presiden nyang paleng le mutang dari 2600 jeuet keu 8000. Berarti 216% nyoe persentase jih. Jadi, pakon nyoe terjadi? Tinggai tawoe rumoh droe inoe. Pakon droeneuh mutang? Berarti hana deposit di dalam, hana cadangan kan? Jadi cadangan negara walaupun uroe nyoe dipeugah hana membahayakan ketahanan ekonomi nasional Indonesia, jeuet dimutang dengan ketetapan keputusan Bank Indonesia, berarti 60% dari JNP negara. JNP negara Indonesia uroe nyoe, 75% di Pulau Jawa, 25% di luar Pulau Jawa. Neuteupeue JNP kan, Gross National Product jih. Nyang ikheun APBN dengan APBD. APBD, anggaran pendapatan belanja daerah, dibagi keu 38 boh provinsi uroe nyoe. Termasuk provinsi baru yang dibentuk di Papua uroe nyoe, nyang ka jeuet enam boh provinsi deh. Jadi, cuma 30% u provinsi, 75%, 25% u luwa Pulau Jawa, 75% péng Indonesia nyang 3000 triliun, leubeh kureueng 3000 triliun setiap thon 1 tahun anggaran, ka APBN jih nyan di Pulau Jawa. Maka pakon Pulau Jawa nyoe pusat perhatian pembangunan Indonesia di Pulau Jawa. Sedangkan di dalam kabinet awaknyan lhée boh atau peuet boh uroe nyoe, peuet boh departemen uruih ureuëng Jawa nyang transmigrasi, tenaga kerja, departemen luar negeri, departemen, peue neukalon, Kementerian Transmigrasi. Diboh saboh kementerian, nyang kementerian dibantu oleh Kementerian Pedesaan. Oleh dibantu oleh Kementerian Tenaga Kerja, ka lhée boh, saboh treuk Kementerian Luar Negeri. Cit tok uruih awak Jawa kan? Jadi meunyoe tatanyong bak bijéh-bijéh Aceh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa nyang duek di Jakarta uroe nyoe, peue tai peugah, peue tai boh? Peue tai nyang taharap? APBN, APBD Aceh uroe nyoe padum? Anggaran pendapatan daerah Aceh, ikheun APBA. 9 triliun Teungku, siteungoh uroe icok lé Medco. Galak icok lé Sucofindo, galak dicok alah. Kan aneh uroe nyoe. Jadi nyang lôn han ék itamong lam akai lôn, peu kheueh karena lôn bangai? Karena lôn bangai karena Aceh gohlom merdeka. Meunyoe Aceh ka merdeka nyan ka carông lé. Sabab nyoe diakui droe teuh bangai. Meunyoe Aceh ka merdeka nyan baru carông tanyoe. Meunyoe Aceh gohlom merdeka geutanyoe mantong bangai, wajéb talawan supaya tanyoe carông dan sama-sama tameurunoe supaya geutanyoe jeuet tareubot keumerdekaan nyan. Arti jih jeuet tapicrok. Keumerdekaan kana tinggai tapicrok penjajah ngon lamiet jih. Jadi ureuëng tatanyong, peue dasar ureuëng Aceh uroe nyoe han geutem merdeka? Han geutem geupeurayeuk droe geusumprot. Tapeuék keu nyan dari bupati jeuet keu gubernur. Beutôi kan? Dari kepala dinas jeuet keu menteri. Dari gubernur jeuet, Allahu Akbar. Geutanyoe tacok keputusan keudroe, teukuasai keudroe, lat batat, kayée batée, seluruh penjuru dunia di Aceh nyan. Seluruh mata angin di Aceh nyan, peu keu utara, selatan, barat, timur, macam droe teukuasai, laôt, darat, lat batat, kayée batée, Teungku. Nyang geukheun keumeurdekaan nyang hana dipeurintah lé gob. Soe asoe tacok keudroe, hana teuarah u Jakarta, peue tai peugah lé calon gubernur Rosa, gubernur Jawa bukan gubernur Aceh. Saya punya relasi dengan presiden, saya mudah meminta, meminta peugah, kan geumadée ju kheun bahasa Aceh. Maka ketika dirobah debat gubernur Jawa ipeuduek Aceh ngon lam bahasa Melayu, deuh di sinan berarti kon gubernur Aceh, gubernur Indonesia. Sabab kon bahasa Aceh peugah haba. Terbukti uroe nyoe kan? Bahasa menunjukkan bangsa. Bangsa adalah hakikat satu etikat yang baik untuk peugisa marwah droe. Ketika bangsa nyan ka jeuet keu suku dan diatu lé gob, peue jadi jih tanyoe? Bangsa yang terjajah dan dijajah, bangsa yang dihina dan Dipeulamiet geutanyoe lé gob. Maka 363 uroe siteungoh Muhammadiyah peuplueng u Pulo Jawa. Meunan cit Sumatera Utara, meunan cit provinsi-provinsi laén. Jadi deungon utang nyoe le dibebani keu soe? Keu warga negara, dipeuék pajak, dipeuék minyeuk, dipeuék nyoe, dipeuék jih. Pajak mantong 27 jenis pajak. Contoh, PBB, pajak bumi dan bangunan. Pajak peubloe leumo, penjualan ikheun, PPh, PPN, pendapatan hasil dan nilai, dan seterusnya. Peugét sertifikat, peugét nyoe, peugét jih, dipeugét nanggroe awaknyan dikutép péng geutanyoe. Termasuk tabayeue STNK, tabayeue visa, meunyoe tabloe visa, ikheun pendapatan, ipeubloe visa keu awak luwa nanggroe nyang ka ipeubloe. Uroe nyoe hana lé, ka 179 boh nanggroe pri visa tamong Indonesia. Ka di nyang basa geutanyoe ka ilelang, ka dipeugét obral. Hana yum lé, ci neujak u Eropa ureueng Indonesia, ham teuma jam nyan na péng peuduek rumoh rekening, peukheun rekening koran 200 juta, han jeuet neujak keudéh u Belanda. Bak teumpat lôn tinggai, han jeuet neujak. Kecuali menteri awak-awak kaya, ipeudeuh rekening koran, minimal 200 juta baru ibi visa i Belanda atau untuk Schengen visa ikheun. Schengen tu kan, untuk Eropa Uni. Meuteumé jak droeneuh 27 boh nanggroe, tapi Inggris hana gohlom teuntèe. Ya, biasalah. Inggris nyan hak eksklusif jih, luar biasa. Inggris walaupun satu kesatuan dalam Eropa Uni, jih na hak eksklusif yang luar biasa jih. Singkat cerita, utang Indonesia nyang le uroe nyan kan cuma utang pemerintah, nyoe utang pemerintah nyang lôn peugah. Tapi utang swasta leubeh rayeuk lom, uroe nyoe total ka 22.000 triliun utang. Tatamah ngon utang malah 12.000 leubeh utang swasta. Utang BUMN jih, utang nyoe, utang jih, termasuk kontrak lokakarya dan seterusnya. Keu soe dibebani? Phon keu rakyat, keudua keu tanoh. Tanoh peue? Teritorial ikheun. Kiban tanoh? Ipeupak. Hai jih lagèe droeneuh neupeuduek boroh, neujak bak bank. Meunyoe hana tanoh rumoh, ya jok bank-bank man. Meunyoe hana boroh, ya boroh bahasa Belanda, ya. Ha? Anggunan bahasa Melayu.